ukuzoma namhlanje sabona isikhokelo kokuba umqulu welifu awusukanga lo mlilo awukhanga ukucima qange bhuti ebudeni bendlela eyona nto sizoyenza ngida zapha laa nkonzo yokucindeza ngoba xa uhamba unethuba lokubana usima and reflect into enceda ispirituality somntu uba nememory ucinga ngoba from point A to point B ayingomandla am kodwa nguThixo undithumele ezisini ndacinga Jona elafulo 85 xa esithi lo mqulu khangelani nizibone izipele ezingaka zityhilile kumsindisi ngoba usukela when everything was normal to ngenxesha i-abnormality siyenzela normal baninzi abantu abasukileyo endleleni basuswa bangathi ngamakhalane endleni kodwa thina sisamile apha ngoku kunyanzelekile okokuba siqiqile engqondweni hayi bhuti sithi kuThixo ebhelezela kuthe kwalapha unathi ayingamandlethu okokuba sisamile kwicorona abanye baphume kuyo icorona abanye basindile ekreleni lecorona kodwa uThixo wasithumela ezisi kuyo yonke loo nto loo nkonzo le siyizamayo yokokuba sikhumbule ngoba watsho noDavide wathi uDavide uThixo lo owandikhuphayo wandisindisayo ethupheni bhuti watsho uDavide we ngoba uyacinga xa ungumntu ufuna uhlale ucinga ngoba usuka phi noThixo ndisebenze bhuti xa bahlabeli bam ndizaniyeka yonkonzo ushumayela le zaniyeka enye emva kwenye side umbongo athi ushumayela usuku khona ilunge bahlabeli ndiziphinda ndinise over to you